Ram mi ŋäcä kä bɛ mi cu ŋäc ɣöö ɣän lat radio wä wän mɛ ka Akobo. Ba go̱r ɣöö nɛ bi gat mani kɔn ba rɔ kɛn cu lat kɛl kɛɛli. Min kɛn dee ram mi kɛl rɔ cu lat ɛn. Gɔaa ni can but kɛ mal. Kɛ kui̱ nɛn dɔ̱ŋ dee ŋä kui̱c kiɛ kɛ nɛy ti kɔn banɛ mɛ ba yɛ guic ɛ kɛn. Ciötdɛ cɔal a Michael Gariac Gatwec. A ram kɛl kɛ ji̱ kɔaar Yecu. Well, dee la rɔ ci lɔcdä tɛth. Kɛ debate mi ciek ɛn ɛmɛ mostly ciɛ debate. Kä bɛ dee la rɔ jara discussion. Ɔ discussion kɛnɛ debate, they are a little bit different. Ɔ debate, and then dee la ni di scientist. Cäŋ tɛk a thuɔ̱k mi nɛɛni bä kui̱ mi dɔ̱ŋ yɔɔk nɛn. Ɔ ciɛ dee bä di thuɔ̱k di lat. Kä ŋa cärɛ guɛy jɛ la discussion. Kɛ ciötdä ɛn dämandun Gatkä Gatwec, ɛn da yom dɛɛŋ. Gaa lɔŋ. Gaa. Gaa, kɛn gua̱a̱th mɛ ci lo̱c kɔn diaal tɛth kɛ wä canɛ ciöt gan mani kɔn canɛ kɛ liŋ canɛ Michael canɛ ŋa̱c kɛnɛ dämanɛ ni Gatkek. Ya, kɛn idaŋ rɛw ti kɔn dɔŋ bet kɛ baŋ ti nhiam ti kɔn ba kɔn lar tin luɔt kɛ gua̱a̱th daŋ rɛw, kɔr Yecu kɛnɛ kɔr Ŋundɛŋ. Kɛn gua̱a̱th mɛ dee thiec nhiam dee thɛp dämandan in bäk kä gaat Dɛŋ kiɛ wala kä ji̱ kɔaar Dɛŋ puɔ̱n mɛ. Ɛn ji̱ kɔaar nyalɛ. Kɛn gua̱a̱th mɔ, go̱o̱rä ba ŋa̱c kä ji̱, Ŋundɛŋ jɛn ɛ ŋa? Go̱o̱rä ɣöö di yɛ lar kɔn ɣöö Ŋundɛŋ ɛ ŋa? Kä tëë cɛ ŋi̱i̱c kä naath kɛ ti ce̱tkɛ ŋui̱ni tëë kɔn tëë la ŋi̱i̱c kä naath tin ŋot kɛ mi ŋi̱eec kɛ kä naath mɛn mi ciek kɛn täämɛ, kɛ ti ciek kɛ ŋui̱ni. Go̱o̱rä ɣöö ba ŋa̱c kä ji̱. Dee la lɔc tɛth kɛ question ni ca thiec. Ŋundɛŋ a ŋa̱c ɛn. Kä Ŋundɛŋ teaching method lɛ ŋɔ kɛ religion dɛ. Mɛ bɛ bɛ gɛy nak lɛ and the messages. To make it short, Ŋundɛŋ ci kɔn dee la dee ŋa dee o yɔr in lo. Mɛ kɔn Ŋundɛŋ a ŋa̱c ɛn. Kä Ŋundɛŋ bɛ wä ni. Ŋundɛŋ, cät mi ŋäc kɔn diaalɛ, Ŋundɛŋ bo̱ŋ, Ŋundɛŋ bo̱ŋ can, kuala Ŋundɛŋ ni yiël ma luaal jɔw Paul ma lɔw. Kɛ dɔ̱ŋ ɛ history mi bär cän mi lat ni kɛ liwdɛ. Ŋundɛŋ by birth ca dap thok duël nuɔri. Ɛn jɛ nɔ. Bä dɔ̱ŋ dee tɛ ram mi la guic jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔ kɔr Ŋundɛŋ kɛ ɣöö Ŋundɛŋ cɛ pɛn thok duël nuɔri. Which is not correct. Ŋundɛŋ diɛn kɛ lät tëë cɛ ben lat kɛ ŋi̱i̱c tëë kɔn cɛ ben thöm na. Jɔɔ naath Dɛŋ jɛn jak yɔmɔ kɔn cot tɛ kɛ rɛw rɔ batdɛ ɛ Ŋun kɛnɛ Dɛŋ. Mi lon ɣöö Ŋun ɛ ŋa? Ŋun ɛ Kuoth la cä kul yɛn ɛ cɔl Jehovah yɛn ɛ din la Jesus Christ level. Ŋun ɛ ŋa? Ŋun ɛ Dɛŋ. So Ŋun ɛ Dɛŋ. Cɛ na ben ŋi̱i̱c nɛ jɔɔ na yɛn kuɛt friend from tin ŋäth yɛn kɛ tin cɔal i̱ nyan jɔk mur jɔk ni kun diaal ti ri kɛ wɔw ni kun kɛ biɛl. Biɛl yɛn ruac Dɛŋ täth. Dɛŋ täth jɛ ni, which is cu raan lel di, cu raan jälikä, cu du raan cu inaŋ. Thiaŋ ni ɣöö di yɛn lat yɛn raan kɛ ruac mi cɛ nyan kä yɛ biar go̱o̱r ŋa. Ram bi yɛ liŋ la mediators in modern time. Rɔ kɛ ŋi̱i̱c dee kɔn dee ci Ŋundɛŋ ben kam kɔn. Mi thiec dee jɛ nɛn ɣöö nɛy diaal mi wä kɛ wä jiɛɛn kä tin jiɛɛn tin lät kɛn kɛ bika nɛy bika ji̱ Dɛŋ ci gɔw ci thil tu juayä raan. Ɣöö ŋäc kɔn ni wal ɣöö mi ca wä ram ɔ raan Dɛŋ. Ram mi ci raan dee mɛ jäl gak, ram mi ci dee mɛ dɛp. So bä normally la yuɔth kɛ jɛ ɣöö ram mi cär mi tekɛ abnormality ba wä ram ɔ raan Dɛŋ. So do you people know why? Ɛ ɣöö ba i̱ yio̱o̱ ji̱n ram mɔ raan puɔth kɛ ɣöö di. Ɛ ɣöö duar ɛ yɔŋ kiɛ dɔ̱ŋ cɛ min dɔ̱ŋ mi jiee mi ci lɛt kä yɛ cɛ däm luɔ̱ŋ bɛ la naa. Wa ji̱n cu cɛŋ ɛ jiäk kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ nyuɔ̱th Kuoth ji̱ ram mɔ. I̱ raan dɛɛŋ kä di ɛ lɛl di. So kɔn mi kɔn nɛ dɛɛŋ ci kɔn wä raan dä naŋ. Ci kɔn raan dä attack a di join kɔ di raan dä. Mi kɔn ji̱ dɛɛŋ dä gɔw. Dä kɔn thil tok juay kɛ naath. Jɛn message teaching. Kɛ ɣöö ŋut dɛɛŋ aŋa kä kɛ yɛn ca thiec. Ya, dee tekɛ follow up question kä jɛn gua̱a̱th mɛ ŋut kanɛ wä kä kui̱ di diɛn mɛ. Min la thiec in dɔ̱ŋ dee guuri kɔrɛ ɛ ɣöö ŋi̱i̱cni kɛ cua kä kulɛ ŋi̱i̱c kä naath di, ni kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ tuɔɔ ɛn Ŋundɛŋ. Tukdɛ cɛ tuɔɔ di kɛ tuɔɔ i̱ ci tuɔɔ kɛ jɛ. Kä cua kä ŋi̱i̱cni kɛ cua kä ka̱m kɛ ri̱i̱ mɔ kiɛ ber mɔ di. Mɛni mɛ cɛ cop mɛni gua̱a̱th mɛ cua kä cup kä naath di. Well, Ŋundɛŋ la puɔ̱nydɛ cɛ tua̱a̱cdɛ ɣöö derɛ ruac dɛɛŋ bɛ la naath. Kɛ ta̱a̱ bɛ da̱a̱n te thi̱n, so tekɛ run ti jiɛn bärɔw wi̱i̱ bäkɛl rɛydan. Kiɛ rɛy do̱rɛ dan nɛ cɛ jɔɔc cɛ pɛn thi̱n. Kɛ Ŋundɛŋ ɛ do̱r wäliɛn, kä do̱r tëë kɔn tëë ca gar bä la puɔ̱nydɛ ka̱n ɛ kulɛ gar. Kuɛ ɛ la̱ny nɔmɔ kiɛ thiec mi ca thiec ni ti ŋuan la wä kɛ dɔŋ ɛ gär dɔŋ ɛ colonization. Which is not true. Tɛkɛ do̱r da̱ŋ bä ŋuan ti ca gar ni wal ci Ŋundɛŋ cuɛ kula do̱r wäliɛn. Kɛ ri̱c ɛ dan ca gar ni cɔl ni thut, ri̱c Ŋundɛŋ. Yɛn ri̱c ɛn do̱r wäl do̱r kä Ŋundɛŋ, dan cɛ jɛ. Ŋundɛŋ la ŋi̱i̱c cɛ tuɔɔk la puɔ̱nydɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö ca biɛ ca tɔŋ. Kä biɛ mɛ tɔŋ ɛ jɛ mɛ dan ɛ luak Kuɔth mɛ lotdɛ. Which is kɔn nɛy tin car in general, which is nɛy tin 64 twice cɛ kɔn tëë ca biɛ fɔwdiɛn nɛ ca nɔŋ tha̱a̱ bikɛ. Cäŋ ram ram dɛ wec ni wän dɔŋ ɛn a biɛ tɔŋ ɛn nuɔɔri kärɔ ciɛ thuɔ̱k. Dɔŋ yɛn kula liŋ ɣöö ni cia ben tɔŋ gat kä diaal ŋa̱t ŋa̱ ŋi̱ yɔ. Mi rɔ kɔn nɛy diaal tin te kä South Sudan diaal ɛn tämɛ. Yɛ ran tekɛ pɔw wanɛ mɔ tha̱a̱ bikɛ. Ŋundɛŋ la puɔ̱nydɛ. Cɛ naath jiök i̱ tɔŋ ni luak Kuɔth. Jiök naath i̱ no̱o̱ŋ ɛ kɔakun. La tin jɔc i̱ mi tɛm mi go̱o̱ri ɣöö dee Kuoth derɛ nɛy tin bä guäthni kɔ̱kiɛn dee kɛ ben nyuɔɔr la jaal tëë kɔn ɛ kɔl anäk ɣɔ̱k mëëdan. La jiök raan ni no̱o̱ŋ ni duundu nɛy tin bä bä tëë ba ben camɛ kɛn. Cɛ jɔɔc nɛy ti ŋuan cɛ wä rɛydiɛn. La ŋi̱i̱c cɛ tuɔɔk la puɔ̱ny mɛ da̱ŋ dee nak kam ji̱ nyääl kun nɛy la cɔl ji̱ nyääl in tämɛ dɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan dee naŋ ni Baibol. Ca wä ji̱ nyääl mɛ ca dee luɔ̱ŋ kɛ ŋäcni. Kɛ ɣöö yɛn derɛ wäŋ nath derɛ kä tit nɛy tëë kɔn. Cɛ kɛ nyɔk muɔc kɛ option kɛ ɣöö yɛn bä cia del ci wäŋkun ci gueydun cɛ kuɛ̈ɛ̈k. No̱o̱ŋ a gaat ba kɛ ben ŋiɛc kɛ jɛ. Cukɛ nyɔk wä ni gaat mi ɣɔk bikɛ läth kɛn i̱ dee tit. Cu Ŋundɛŋ cu option cɛ kul use nɛ. Cɛ gua̱n jiök gua̱ ko cɛ jɔɔc ci kɛn ɛ lɔ ɛn ɛ ji̱ nyääl ɛmɛ käm ni kɛ ɣä la dit and then ba kɛ jiäk ɛ da̱a̱ yomni. And then bi da̱a̱ yomni bikɛ lɔ ŋi̱eec ɛn tɔ̱rɔ̱ ɛn dit ɛ tɔ̱ until ci dic mi cɔal i̱ rɔl mac thok rɔl thok nyiim ala dhɔl nyääl lä. Ci kɛn ɛ kul ɛ jɛ ciɛ kɛ mi dɔ̱ kɔn kɔn i̱ diaal ti di. Tɔ kɔn kɛ dek ri̱i̱ni kɔn ŋäc kɔn thok ti kɔ̱kiɛn. Ŋäc kɔn thok ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ thok kɔn ciɛ like ciɛ math atɛŋ kä kɔn mac kɔn kɛ jɛn kuɛl cɔl rɔl thok nyiim rɔl thok nyiim la dhɔl nyääl. Jɛn rɔl thok nyiim la dhɔl nyääl la nɛy ti ci gɔ̱a̱r, nɛy ti ka̱n gar, nɛy ti nyiimkiɛn tekɛ thi̱n, nɛy ti rɔ ba documentation ba ben lat ɛ kɛn. Cɛ lat inɛ ɣöö rɔl mac thok bi kɛn documentation bi kɛn ba lat kɛ ji̱ nyääl ɛ dan ɛ ca lo̱ kɛ mɛ dan, ji̱ nyääl live cɛ na dee ɣɔn derɛ na ŋi̱i̱c kɛ jɛ cɛ ji̱ kuël cɛ put la ɣöö derɛ na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ca lo̱ nɛy tëë kɔn tëë ci cok gua̱a̱rdiɛn ci wä ku la gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn. Cɛ ku lat nɛ jɛn ni rɔl mac thok la dhɔl nyääl la bi kɛn riet rɔ bi kɛn ɣä guic kɛ waŋkiɛn cɛ tämɛ ji̱ nyääl ni kuɛn kɔn wal na yɔ dee. Ca tuɔɔk gua̱a̱r rɛ ni kɛ 2010. Ɛ gök dɛŋ cät cät. Lɔ ŋäc kɔn diaal ɛ. Mi jekɛ kɛ da yomni. La da yomni mëëdan la kiɛt te ram mi cɛ kɛ ŋɔr yɛn la liŋ yɛn nɛ. Ɛ wut mi cɔal kɛ Lual Bil Kuec thi̱n bä. Wut mi cɔal i̱ Nyaŋ Kuay Gɔɔ thi̱n. Kä nɛy ti la liŋ riet Dɛŋ kɛ diit kɔn. So ɛ jɛn ɛ dan ŋa̱c kɛ diit Dɛŋ kɛ kɛ kiɛ ŋa̱c kɔn ji̱ nyäl Dɛŋ kɛ jɛ. At the first place ca lo̱o̱k ɣöö ba ji̱ nyäl ba ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ɛ dan. Kenya thi̱n. Hey, bayu. Ba kɛ gua̱a̱th mɛ ci kɔn kɔn kui̱ mɛ, lakin ba question a thip kui̱ kɛ ba nyuɔth thip kui̱ mɛ. Hey, kɔn. Ɔn bayu bani yɛn kɛ ba ja ba dot kɛ di yɔ. Ɔ gor kɛ bi. Ɛn ba la thuɔk kɛ kui̱ kɛl kɔ ta̱a̱ kui̱ mɛ ta̱a̱ question naŋ wan, question naŋ wan kui̱ mɛ. Bi tha̱a̱ŋ kɛl bä jɛ jɔw yɔ. Ya, now, ta̱a̱ pa̱ny bä wä kä ji̱, bä ti kɛ thiec mi chat kɛ thiec nan, ɛn ɣöö kui̱du nɛmɛ kiɛ kui̱du. Canɛ te ŋäc kä ɣöö Ŋundɛŋ ŋa, kä cɛ tuɔɔni nɛy kä cɛ naath ŋi̱i̱c di, mɛni ɣöö la ŋi̱i̱c kɛ ri yɔ bi ri lɛ wä bi ri lɛ wä canɛ yɛ liŋ kä dämandan. Täämɛ banɛ wä kä thiec di diɛn mi cät kɛ thiec nan ɣöö nɛ Jesus jɛn ŋa, ce̱tkɛ ta̱a̱ ni ŋa̱c kɛn jɛ ji̱ kɔaarɛ tin ŋa̱th kɛ jɛ kiɛ ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, go̱nɛ yɛ bi nɛ ŋa̱c kä ji̱, Jesus ŋa, kä cuɛ ben nhial adi, mɛni ŋi̱i̱cni kɛ tin la jiɛc kä ri yɔ bi lɛ wä kä ri yɔ. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth kɛ thiec mɛ ca thiec ɛ. Kɛ nhiam dee jɛ ŋa̱c ko ɛn ciɛ a kapä ni. Ɛn ciɛ jɛn a ran kɔr Yecu kä ruaadɛ ŋa̱c ɛ tɛ gan marä ti ŋuan ti a ŋuan mi ti a cuŋä. Ti la la̱t kua̱r ni Kuoth ti dɔ̱ŋ dee ŋäcdiɛn lɛm kä ŋäc tɛ̈ɛ̈mɔ. Mi luni ɣöö ɛ ɣöö cä kɔn bi represent guɔ̱mɛ cä luni ɣöö di̱t ni ŋäcdä kä Christian in kɔ̱kiɛn. Ca cɛɛt ku lat kɛ wut mi pastor mi la jäl kɛɛl kɛ raan kua̱rä. Ɛ jɛ la wä ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth ni ciaŋ ɔ. Kɛ cäŋ kɛl ya jiök raan kɔrɛ ɛn te cä ŋi̱i̱c cä ti ŋuan te a ŋa̱c kɔɔr ŋu ci ŋä lɛ jak kä ɣöö dil ɛ ŋi̱i̱c ya jiök kä wä ŋi̱i̱cni. Mëë yɛ ŋi̱i̱c yɛ ŋi̱i̱c thun i̱ gɔaa kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ cua yɛ wä thiec kɛ thiec in bumbum ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci thiec buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ cuɛ to̱k kɔn dɔl. Cua waa thiec ya thiec thiak ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ɛ ni raan kɔaarɛ kɛ ɣöö pastor yɛ wä lɔ nyuur cɛ raan kɔaarɛ. Cäŋ ɛ ni raan kɔaarɛ mɛ te nyuur ɛ guamɔ cäŋ cia wä cä wä lar ni yɛ te dee ɛ luɔ̱c yɛ. Cu mäni mëë yio̱w dee riet ɛn pastor, yi pastor yio̱w luɔ̱c naath. Mäni mëë cop luɔ̱c naath. So kɛ kui̱ mɔ kä yɛn i̱ diaal kɔn la Christian ni. Kamɛ jɛ kɔn kä ɣöö ni walɛ kɛ gua̱a̱th thiecni bi raan tekɛ comment bä, mäni mi di̱t lɛ thiec bä. Kɛ ɣöö nɛmɛ cä inaŋ a lätdɛ kä rɔadä. Naŋ a jɛ la opportunity bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy ri ka̱r ruac Kuɔth mi jäk ɛ gɔaa. Gua̱a̱th kɛ ɣöö bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛn cäŋ ɛ walɛ. An thɛɛr bä bär mäth. An thɛɛr lɔcdä kɛ ɣöö cä ji̱ kɛ ŋuɛt mi gat maar ni bi yuth ni ŋi̱thɛ ɛ ci mɔ a tetkɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p gaak kɛ ɣöö bɛ min ŋäcɛ bɛ gaŋ kɛ ɣöö dee gaak ni jɛn kiɛ ɣöö dee nyieny ni ɛn kä. Kɛ 2016 kä Jubɛ cakɛ ruac mi ciek ɛn ɛm lat kɔn ɛ wur mi di̱i̱t mi raan kɔaar Ŋundɛŋ kä POC 1. Gua̱n di̱t mɔ mëë cɛ ben cä cu riet kä ɣöö gaa yɛn man wä dee kɔn wä luaak Kuɔth yɔ. Kam ku gaat kɔn rɔ thär nɛmɛ. Kuoth cɛ nɛy rɔ jäk jäkdiɛn. Mɛ kuɛl jiɛn kuɛ jäkdun lɔ päl wä yɛn pal jäk nɛn ni bo̱o̱r. Kuɛl a li̱ŋ bɛ mi bɛ lo̱n yɛ. Ca ku jiök gua̱n di̱t a rɔm ɛn a pal piny. Biŋä ma lat ruac Dɛŋ kä tëëkɛ ti göörä bä thiec kä ji̱ rɛydiɛn. Cä jiök Ŋundɛŋ ci puɔ̱nydɛ cɛ li̱w ca camɛ pɛth amäni ji̱n ŋäc yɛ. Kä mëë cɛ li̱w ci ji̱ kɔaarɛ diaal dee guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ cikɛ lɔ li̱w kɛn diaal thil ram mi ŋot teekä kä kɛ. Amäni puɔ̱nydu bä bi cäŋdu bä bi wä. Ala min ba jek ɛ ji̱ kɔaar Ŋundɛŋ kɛ guurdiɛn kɛ jɛ. Meri lëë ya gɔaa lëë ŋu. Ca jiök ɛn ɣöö min ca lat ni wal kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëëkɛ Ŋundɛŋ bi ben ɛ mindiɛn. Kä Ŋundɛŋ mi lat ruacdɛ mɛ dee guɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛ ram mi bi luny jɔk. Kä lia̱a̱ ci li̱w kɛ jɛ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëkdɛ nyɔk jek kɛ jɛ. Kä ji̱ kua̱rä tëë dɔ̱diɛn mi ba nyɔk lat ɛ kɛn go̱lä. Ɛ gɛɛ ruac go̱o̱kä min jɔak kɛ ɣöö bi kuäärä te wi̱i̱ kɔam ɔ bɛ li̱w. Bi kuäärä dee wi̱i̱ kɔam ɔ wi̱i̱ kɔam. Bikɛ yio̱w biɛt ɛ lik thil dɔ̱diɛn ba lɛ nyɔk ɛ lat. Ɛ leŋu mi la pi̱w cam mi dee na luäk rɛy ruac ɛmɛ kuɛɛni mɔ. Ca jiök gua̱ndi̱t ɛ Ŋundɛŋ bä tëëk rɛy ɛ lar kä jiök ɛ naan ɣöö dee lɔ go̱o̱ri Yecu ci mɔ a jɛn. Cɛ wä ciaŋ a ro̱l kɛ lum mum. Mi luni ɣöö thilɛ luak Kuɔth mi dee wä yiath piny mi la luak Ŋundɛŋ kiɛ dee Ŋundɛŋ pal thi̱n kiɛ dee tekɛ göök rɔ kɔ̱kiɛn dee wä ŋäth tekɛ ruacdɛŋ mi latkɛ. Ɛ ciɛl ram mi dee wä ŋäth mi lat ɣöö mɔ ɣän da̱a̱ yom cɛ kɛ mi tetdä maarä. Kɛ ɣöö cɛ wä ciaŋ a ro̱l kɛ lum mum. Ɛ jɛn i̱ cäŋ ɛ bä göök ma rɔali ɛ bäkɛ luɔ̱nyɔ. Jɛn i̱ diël ɛ pal kä ta̱rä tetkun nhial dɔ̱ŋ bia tekɛ kuɛ̈ɛ̈ la göök ma rɔali. Kɛ missionaries tëë nööŋ kɛ ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö mi wa̱a̱ kɛ wä luɔ̱ny mi lo̱n ɣöö wä kɛ wä ben. Yɛn pua̱nykun i̱ diël ɛ pal kä bia tetkun ta̱a̱r nhial. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia kul tekɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö wiaa wä pal. Mi wä missionaries nööŋ ruac Kuɔth wä kɛ wä ben cɛ ruac mɔ cɛ lar kuën a la point ɣöö ba Christianity ba guɔ̱ɔ̱r. Cɛ riet mi nyɔk ɛ la̱r te rɔ̱ ruacdɛ kɔn ɛ gua̱ndi̱t. Ɛn ɣöö Dɛŋ Nyaŋ Gɛɛr bɛ dee boli bɛ kɛ dua̱a̱c lɛɛr. Ɛn nɔmɔ lään jɛ naath ɛn ɣöö Dɛŋ Nyaŋ Gɛɛr lot ni Yecu. Kɛn dee bol dua̱a̱c lɛɛr kɛ nyin ma cin dee kɔn kɛn bol kɔn pua̱tkɛ kɛ kui̱ palädɛ. Mi luni ɣöö mi cɛ recognize ɛn ɣöö jɛ ram mi dee guɔ̱ɔ̱r luɔt ɛn dee Ŋundɛŋ mi ci li̱w kä ci bi luny jɔk dee kul nyɔk guuri. Kula reason ɛn diɛn lɔ gua̱ndi̱t mɛ rɛy la̱rä mɛ thiecɛ jɛ. Cä jiö cɛ nyɔk lär ben ɣöö ba ko̱k ko̱k yiël kä ba ko̱k kɛ ko̱k cay. Mi luni ɣöö ko̱k la ko̱k ɛ di kɛɛt ɛn ɣöö. Alo jɛn ko̱k la ko̱k naath rɛy duel Kuɔth yiëëdu bee. Ba tɔ̱rɔ̱ ba kɛ lat ɛ ko̱k mi ciek ɛnɔ ciɛ ko̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ nɛmɛ nyɔk lat ɛn ɣöö guuk waada ca waŋdɛ ya ta̱r cäŋ. Kä ca thäykɛ ca kɛ riɛth. A puɔ̱t ɛ puɔ̱t kɛ Yecu jiaath mëë ca jɛ pua̱t kä ca waŋdɛ ca riet cäŋ kä ca wi̱cdɛ moc kɛ pay kui̱ni. Jɛn ɛ jɛ ram ɛ guuk ɣɔw ɛ lɛ ɣöö jɛn guuk ɣɔaa. Cä jiö tɔ̱rɔ̱ mi latdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kun ɛ guuri Ŋundɛŋ kä jiö na ram min dee ka̱n jɛ kä jɛ jɛ mɛn. Kua̱r di̱n dee ku la mɛndiɛn. Cä jiö mi ba kä background Ŋundɛŋ. Dap kä jɛ kɛ 1830s. Kɔn run ti 1830 kɛ kɔn li̱th Yecu kɛ 2026 kä kɔn thi̱nɛ ɛ 2026 AD. Cä jiö ji̱n mi kui̱c gɔ̱a̱rä ki̱n gɔ̱a̱rä. Ŋundɛŋ pay bi ben thiäk ɛn ɛmɛ cuɛŋ thoŋ ɛ ŋak nɔmɔ kɔn ben ni Ŋundɛŋ kä Yecu. Cä jiö gua̱a̱r di̱n ni run ni kɔn kual kuɛn kä ɣöö te kɔn kä run ɛmɛn ɛ kiɛ run ɛ dap ɛ Ŋundɛŋ. Kuakä lɛ kuɛn kɛ kɔn li̱th Yecu. Mi luni ɣöö Ŋundɛŋ ɣöö lar jɛ ŋuɔ̱n kɛ jɛ ɛn dɛŋ gua̱a̱th ɛ wac jɛ thi̱n ɛ a kua lar ji̱ mi ki̱n yɛ ŋa̱c. Jɛn ɛ Kuoth ja̱a̱ni. Kä kɔn gaar li̱ŋdɛ dee raan ɛ go̱r ni walɛ ba ka̱m video dhol jäŋä mɛ raan Fiji. Ku mëëdan ɛ nyɛ yiëël. Kɛnɛ bo̱ŋ can. Ku bo̱ŋ ɛ bo̱ŋ can, can col cuɔ lɛ bol. Bol gɛɛkä. Nyɛ yiëël jɛ jäny thilɛ jɛ gat. Kɛ jal lan a jäl mɛn tämɛ wä tha̱a̱ŋ nath kä duŋ yɔlä. Cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö wa gat wa jɛ go̱r. Cikɛ wä ro̱l ja̱a̱ni. Mɛ cikɛ wä cop kɛ mäc ɔ. Ci na i̱ diaal cikɛ ɣöth. Mɛ ci na ɣöth ci rɛw kɛ tho̱ŋ la nɛy ti dee li̱w. Cu mäni mëë ci kɛ ruac kɛ ɣöö kɔn na. Mi wanɛ wä li̱w raar ba pua̱nykɔn cam a diit. Kulɛ ŋuan ɣöö kɔn li̱w rɛy tiey kɛ ɣöö ca pua̱nykɔn mi lɛ cam a diit. Cu mäni mëë cikɛ wä rɛy ŋukä, cikɛ wä rɛy luaak. Ɛn luaak ɛmɔ tëëkɛ Kuoth mi ce̱tkɛ kulaŋ ti la pal kɛ thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ la päl kɛ kulaŋ kä la ruac kɛ puɔ̱ny duëël, ɛ jɛn ta̱a̱ bekɛ jɔw mɔ kä Kuoth ja̱a̱n nɔmɔ. Ɛ wanɛ mɔ mëë ci jɔw yu päl kɛ kä leŋ go̱r yɛn ɛmɔ. Ca wä kɔn nɛy ti ben ni kɛn kɛ ja̱l mɛ bäär, tëë gat mɛ nɛy bɛ go̱r jɛ. Kɛ kui̱ mɔ, cakɛ yop ben rɛy luaak kɔ, mi dee nɛy yop ben li̱w rɛy luaak kɔ ya puɔ̱ny kɛ bi cam a diit, ca jiök kä nhial bɛ dɛm, ɛ jɛn jɔw mɔ. Bia lath ŋuan raar kɔ bia pi̱w gam kɔ bia cu maath. Bɛl ɛ wanɛ mɔ, mɔ ɛ rɔ̱dun bɛl, bia kɛ cam. Kä mɔ go̱o̱r yɛn ɛ bia jek. Ɛ wanɛ mɔ mëë cikɛ cu niɛn, ɛ ta̱a̱ ci tekɛ kɛɛl kɛn dhɔmän ɛmɔ, cua gat cu jek kɛn, cua gat cu ben cɔl iŋun ɛ dɛŋ. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth ɛmɔ mɛ pal kɛ kɛn ɛ tɔ̱, tëëkɛ ciööt ti cual kɛ jɛ. Cɔl kɛn ɛ dɛŋ a buk kiɛ dɛŋ buɔ̱ɔ̱ŋ kual a cual jɛ nuääri. Kɛnɛ ciööt kɔ̱kiɛn. Ca ku jiök gua̱ndi̱t, Kuoth ɛ te nhial ɛmɛ caŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar ɛn ŋɔaani diaal mä jɛn mä ji̱n mä ɣän. Man dee te yiër. Kɛ buk te yiër wanɛ man dee te yiër ɛn Kuoth ɛ te nhial ɛ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca jiö luɔt ɛmɛ da̱a̱n dee kul guur yɛ dee ram mindiɛn. Ca jiö min dɔ̱diɛn ɣöö ɛn Dɛŋ ɛmɛ mɛ kul latdɛ ciɛ jɛn ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ God of rain kiɛ God of thunder min pal kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r ɛn kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛn kuël ɛ rɔl ɛ categorize ɛn ɣöö bi dueecni dɛɛni riet ɛmɔ mɛ la no̱o̱ŋ jɛ mɔ ɣöö tëëkɛ kuth gueecni te tekɛ buɔ̱m mi tekɛ kɛ mi te Dɛŋ ɔ kɛ lua̱ŋdɛ mi jɛn ɛ ŋäcɛ. Amäni Dɛŋ ɛ te ŋun Dɛŋ ɛ bä jɛn kualɛ ɣöö bi dueecni dɛɛni. Cä jiö ji̱ la̱r nɛmɛ ɛn category in te rɔ luɔtdɛ bek ɛ kuäär ni Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö bɛ luäŋ gua̱n jiäkni bɛ ben däk. Kä bɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ ben kän ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny mëë cakɛ raan cɛ raan cɛ ka̱m luäŋ wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Mëë raan ka̱m luäŋ wi̱i̱ ŋɔaani diaal kɛ ɣöö bi raan bɛ ruëc. Ci Kuoth rɔ moc kɛ branch kingdom mi dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛ kua kɔn lɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö banɛ jɛ ruac. Lakin ɛ ruic nath ɛmɔ ca lo̱k ɛ ja̱a̱k tin ca cak kɛ yiëë. Kä ram mɛ nhiam ɛ kac raar thi̱n ɛ Satan mi cɔal ɛ Satan. Cuɛ ja̱a̱k tëë te kɔɔrɛ tin kualɛ cɔl ɛ demons kiɛ devil. Ɛ devil jɛn puɔ̱nydɛ. Demon cua kulɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn. Kɛn yiëë ti tɔ̱ thilɛ kɛ puɔ̱ny. Thilɛ kɛ puɔ̱ny. La ram mi ciɛ go̱r nɔ bikɛ kɛ wä rɛydɛ ba possess ɛ kɛn. So bɛ ben nhial ala gök kɛ ɣöö tekɛ yiëë mi dɔ̱ŋ mi tekɛ jɛ bɛ ti ca nɛn ɛ naath bɛ kɛ nɛn. La ja̱a̱ŋ cɔɔl bä kɛl te nyam kɛl mi la nɛn ŋɔaani. Jiäkɛ ŋɔaani ɛ ciɛ mani kɛ tin kɔn la nɛn ɛ mëë cɛ wuur kɔr puɔl. Cua la duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ji̱n yiëë jiääk ɛmɛ jiɛɛn ɛ puɔ̱ny ŋukä kɔ nyamɛ kä cuɛ jiɛɛn ɛ kä kɛl. Mi luni ɣöö la gua̱a̱th ben ɛn ɣöö kɛ yiëë jiääk tɔ bakɛ tuk bikɛ thil. Lakin kɛ ɣöö yiëë ŋot gua̱a̱thdiɛn ka̱n ɣän kɔn däk kɛɛl kɛ Cɛy-tan. Dee kɛ wä puɔ̱ny ramä, dee kɛ wä puɔ̱ny ramä dɔ̱ŋ. Yɛn kua la rɛw mi a yiëë woc puɔ̱ny ran bɛ wä ja̱l rɛy duaar. Mi cɛ luny jɔk bɛ ram wä bɛ lɛl di bɛ yiëë di kɔŋ no̱o̱ŋ kä bɛ ram bi jiääkni ciaaŋdɛ. Ɛ jɛn la cäŋ kɛ wuɔ̱th ti kɔ̱kiɛn kɛ ciaŋ mi cäŋ raan kɛ lɛ wä ca ji̱ possess kɛ yiëë mi dɔ̱diɛn. So category mɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn te ŋa̱t ɛ kä thi̱n. Mi kuɔ ben kä ɣöö i̱ Yecu i̱ ŋa? Kä nɛy tin kuec kɛ jɛ. Ba go̱o̱r kɛ ɣöö ba cu loc. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ kɛl mi la riɛkdɛ. Mi lar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ni ɣöö raan ni dhal ɛ cap lieth. Lia̱a̱ cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jɛ yiɛn. Kä rɛy religion ni diaal gua̱a̱th in di̱t in luɔt kä tin tuɔɔk ni kä cak ran amäni future mäni tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ɛ tekɛ witness bikɛ jek kä Bible thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ ni Muslimin tekɛ kɛ bäth mi lar jɛ wee te mi nyan ji̱ kä Quran wër kä ji̱ buɔk. Ji̱ buɔk kɛ Christian kɛnɛ Jews tin tekɛ Bible. Mi luni ɣöö jɛn the source mi nyuuth na ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tuɔɔk rɔɔdi. Ɣöö walɛ bɛ ba cɔl i̱ yom ji̱mɛ i̱ juɔk i̱ tëëkɛ ni̱n da̱a̱m bä kɛl kiɛ ni̱n da̱a̱m bä rɔw. Ɛn juɔk puɔ̱nydɛ ɛn walɛ i̱ cäŋ bä kɛl yɛn kä juɔk. Ɛ ta̱a̱ i̱ cak Kuoth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä gua̱a̱th in di i̱ record ɛ jɛ thi̱n ɛ rɛy ruac Kuɔth. So amäni ruac Ŋundɛŋ lat kɛ mɛ thilɛ jɛ foundation kä creation ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca cak i̱ di̱t i̱. Kä ŋu la plan Kuɔth kɛ kui̱ nɛni diaal. Amäni ɣöö lia̱a̱ ɛŋu mi no̱o̱ŋ jɛ mäni ma näk Ŋundɛŋ. Ɣöö ŋu li̱w kɛ naathä kä min dee jɛ thuk ilɛ ŋu. Ala cap li̱th mɔ cɛ ni diaal dhal kä ni Kuoth kärɔa ɛmɛ ciɛ rial kä ni ɣöö bɛ naath moc kɛ cap ala cap tekä. Kä ɛn cap tekä ni mɔ cuɛ kulɛ ben tuɔɔk kɛ ɣöö bi Kuoth thom ni gatdɛ. Mi ca bi dap bɛ wut kɛnɛ ciek ti ci tɔ̱ɔ̱c kɛɛl. Kɛ wut kɛnɛ ciek tekɛ kɛ duer mi cɔal i̱ duer Adɛm. Adɛm mi ku la gua̱n ɔ nan kɛ ɣöö bä kɔn diaal kä ram kɛɛl kɔn nɛy diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy te bo̱o̱n nɛy lualɛ di car. Cɛ duer nɛy diaal kɔn ɛ daap kɛn kɛ pɛn kɛ piny lieth ku gɔy la̱t ku jiäk la̱t bi li̱w kɛ lifetime wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi luni ɣöö lia̱a̱ mɔ lia̱a̱ mi bäkä kɔn kɛ kui̱ duer Adɛm jɛn li̱w raan kɛ dɔŋ li̱w raan kɛ ɣöö tëëkɛ mi ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Duundɛ ɣöö tëëkɛ lia̱a̱ ɛ rɛwdɛ mi bi raan li̱w kɛ kui̱ duer ɛ kɔn cɛ la̱t. Lotdɛ bek kä Yecu ɣöö bɛ kɔn bɛ luɛl rɛy lieth ɛ rɛwdɛ mi kula lia̱a̱ kɛ kui̱ duer ɛ kɔn canɛ duer. Mi luni ɣöö cu Kuoth cu go̱r ɛn ɣöö bɛ nɔmɔ bɛ la̱th lät cɛ plan la̱t ni mɛ lät ŋut piny mɛ thok ɛ luk kɛ kui̱ gua̱n jiäkni mɛ mɛ naath kɛnɛ ciek ɛ ci mɛ nhɔk amäni jiɛth ɛ cam ɛ wut. So cuɛ riet lar kä ɣöö ciek bɛ dap kɛ gat. Gat ɛmɔ bɛ wi̱c thua̱a̱l bɛ jɛ riɛc kä gat mi ciɛ kuën kä King James ɛ gat mi dho̱o̱l. So mëë dap kɛ gat in nhiam yɔl i̱ Cain cu kɛn ŋa̱cni ɣöö bikɛ luɔc rɛy kaak kä Eden. Duundɛ ɣöö cu Cain bi luɔc la näk nak. Ɛn gatdɛ ca lar i̱ ba dap ɛ ciek Ɛ thil wut mi ci te kɛɛl kɛnɛ ciek. Ɛ jɛn Kuäär ni Yecu. Lät Kuoth capä mɔ. Kɛ ɣöö bɛ nɛy ni kɔn te piny bumɛ lieth bɛ kɛ bɛ luɛl. Kɛ ɣöö bɛ dueer kɔn diaal bɛ kɛ naŋ kä kɛ lia̱a̱dɛ. Bɛ kɔn luɛl kä lia̱a̱ rɛwdɛ. Luɔt kä mëë jiɛ Yecu rɔ li̱th. Ɣöö jɛn ci lia̱a̱ nhiamä dee näk kɛ ɣöö ciɛ gat Adam kɛ ri̱ŋ. Ɛ Yiëë Kuɔth ɛn ëë jak ciek kɛ ɣöö bɛ ruet. Mëë jak jɛ kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th ɣöö jɛn thilɛ jɛ duer mi cɛ dui̱r jɛn mi dee yɛ näk kɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Kui̱ mɔ ɛ duer kɔn cu naŋ kä cuɛ rɛ cu jiɛc li̱th. Ɛn jiɛc li̱th mɔ thilɛ gua̱a̱th mi biɛ jek kä ruac Ŋundɛŋ, thilɛ gua̱a̱th mi biɛ jek kä ruac Muhammad, biɛ jek ni kä ruac Kuɔth kärɔadɛ. Ca examine ɛ scientist ni kä nɛmɛ ba ku lar kɔn nɛy ti kɔn ɛn kuec kɛ ɣöö dee jiɛc li̱th derɛ tuɔɔk i̱di. Ci Puɔl a lat nɛy ti kuec kɛ ɣöö dee na rɔ jiɛc li̱th cɛ ɣöö mɔ ji̱n i̱ ga̱a̱c mɔ kɛ ɣöö dee na jiɛc li̱th ɔ. Ji̱n mi pi̱th ci many tap a leth mun. Many tap mi ci lath mun a waŋ anan ni ci lath jɛ law dɔ̱ny. Ca doth bɛ bɛ riaw bi dɔ̱diɛn bɛ päl bɛ bɛ la mi tɔ̱c. A jɛn ta̱a̱ jiɛc nath li̱th bän nɔmɔ. So Yecu mëë cɛ rɔ jiɛc li̱th cɛ päl kä naath. Cɛ päl kä naath. Cɛ päl kä ja̱a̱kɛ ti la witness ni ca ŋuan gɔ̱a̱r piny. Ti ca nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ ci ran ɛ nɛn cɛ päl kä nɛy ti kuth dhieec ti ba̱l kɛ kɔn kɛ ŋuan kɔn i̱ ti te wanɛ ti ti tha̱a̱ŋkiɛn tëëkɛ dhimɛnɛ gɔ̱a̱r kɛ bok Corinthian. Ti te raan kɛ diw dee raan wä derɛ wä thiec. Gat mi cɔl i̱ Lee Strobel di ciöt ɛ gɔ̱a̱r piny. Mi raan American mi journalist mi ce̱tkɛ Sam. Kɔn kɛɛl. Jɛn ci ɛ atheist, ram mi ci Kuoth ŋäth. Cɛ Kuoth ŋäth at all mëë cɛ jiɛɛn kä Washington cɛ bä cieŋ dhɔr mi cɔal i̱ New York. Cu ciek rɔ ri̱t ala Christian. A wanɛ mɔ cuɛ yu go̱r ɛn ɣöö bɛ Christianity bɛ disprove. Kɛ ɣöö bɛ kuën ɛlɔ̱ŋ kä Bible, bɛ Bible bɛ wä challenge kä bɛ kuën ɛlɔ̱ŋ kä source ti kɔ̱kiɛn. Lakin mëë cɛ kuën ci wä kɔn bi̱i̱ni jɛn ɛn ɣöö ruac ɛmɛ a lat kɛ kui̱ ji̱ Yecu li̱th a thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi nhiam cuɛ neen cuɛ kɛ examine. Ɛ cuɛ ɣän kä dɔktor kɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti kuth dhiec lar jɛ ca ram mi ci li̱w nɛn. Ɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th ɛ cɛ rɔ nyuɔ̱th kä kɛɛl. Dee ram mi cɔl a hallucination. Ala ciaŋ kɛ ɣöö ciaŋ yɔ̱ɔ̱ŋ mi la bä rɛy cäri nath nɛn ɛ ti ca nɛn. Guic ti ca guic. Wanɛ mɔ ci dɔktor ɛ jiök ɛn ɣöö mi tuɔɔk ɛn ɣöö nɛy ti kuth dhiec ca ram mi ci li̱w ci kɛn ɛ nɛn lo̱ cɛ rɔ nyɔk ɛ tëk. Ɛn ɛmɔ dee raan nyuuth mi gäi naath mi bälikä mäni ɣöö ci raan rɔ jiɛc li̱th. Cɛ hallucination la tuɔɔk ɛ cär wi̱i̱ ram kɛl ɛ jɛ la yɔ̱ŋɔ. Ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ca duɔ̱ɔ̱r. Ca dee nɛn kɛɛl kɛ rɛy cärikiɛn kä dee kɛ wä nɔmɔ i̱ thuɔ̱k. So kui̱ mɔ mi cɛ tuɔɔk nɔmɔ cɛ rɛ yi̱ŋ jiɛc li̱th ɛ puc ram mɔ. Cuɛ tëk nɛɛni kɔn la ji̱ tɛɛr Yecu cuɛ go̱o̱r kɛ bɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r ram kɛl kä kɛ Puɔl. Mi ci ji̱ kɔaar Yecu kɔn cäŋ ɛ jiɛk. Duno cuɛ Puɔl bɛ ji̱ cuɛ ran ker kɔaar Yecu mi cu lia̱a̱ cuɛ jɛ nhɔk. Kɛ kui̱ mɔ ɛn tëk mɔ Puɔl mɛ ci dhämän li̱th dee cop. Buk ɛnan la gɔ̱a̱rkɛ diɛw ɛmɛn a tha̱a̱ŋ nɛn Ŋundɛŋ la gɔ̱a̱rkɛ jɔk bieyni kɛn mi te raandiɛn mi gɔaa mi ci li̱w. Ɛn ɣöö cɛ ko̱r mi gɔaa cɛ tɛr cɛ ko̱o̱ŋ cɛ thuk. Ni ɛn täämɛ ca kum känä ca tɔ̱w jɛ riet ɛmɔ lar ɛ Puɔl. Mi la gɔ̱a̱rkɛ thok kɔŋ ani fought a good fight. Riet ɛmɔ lar Puɔl ɛn ɣän cä ŋa̱th ca käp kɛɛliw. Ni ɛn täämɛ ci gua̱a̱th ci kuɔ baŋä thop ciek ɛ muc. Duundɛ ɣöö ɣän ɛ ca kum känä ca tɔ̱wä. Min ba cuɔl ɛ kuäär ni Yecu kɛ bändɛ kä ciɛɛn kärɔa mäni rial kɔn ca ŋa̱th ɛmɔ käp. Mi leni ɣöö in that ŋa̱th ɛmɔ ɛ jɛn in guun nɛy ɛ kä thilɛ hope mi dee raan jek rɛy ruaacni tin kɔn ca kuɛn ɛ dämaar. So kɛ kui̱ ɛmɔ Ŋundɛŋ mi thil ruac go̱o̱ŋ ɛ lat ɛ kui̱dɛ jɛn ɛ bi ben ɛ. Ŋundɛŋ mi kä rɔɔdɛ jiɛc li̱th kä ci rɔ bi jiɛc kä ji̱ kɔaarɛ ca rɔ bi jiɛc. Kä thilɛ promise ɣöö bɛ luny jɔk. Kä message dee mɛn ŋi̱eeckɛ naath ɣöö maath kɔaandu thilɛ ji̱ riɛk. Cam mi baŋni ku thilɛ ji̱ riɛk. Crime ni ŋuan kɛ ji̱ kɔaarɛ ŋuan kɛ in the name of Ŋundɛŋ. Ciɛ mi dee society luäk kä thilɛ tëk mi kämɛ naath. Mi luni ɣöö mi wä wut yual a kiir ɔ li̱w. Thilɛ dɔ̱diɛn ba nyɔl lat ji̱ Ŋundɛŋ bi ruacnikiɛn yo̱ thuɔ̱k bi lo̱ bi lo̱ ca̱cni. Kɛ ɣöö thilɛ ruac dɔ̱diɛn mi bi tuɔɔk mi luni ɣöö thilɛ mi nyuth ɛ naath ɛn ɣöö ɛŋa̱diɛn mi dee na naŋ rɛy tekä. Ɛn ni kɛ kui̱ ɛmɔ canɛ cu ŋa̱c bä ni ɛ kööp ɛ wanɛ mɛ ɛn ɣöö mɛ dan ruac kɛ liŋ ɣöö this thing will not happen, but ca tha̱a̱ŋkiɛn wä thok ŋa̱c ɛ tha̱a̱ŋ ɛn ɣöö cikɛ lät. So bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Thank you. This is Michael Gariai. Kɛn gua̱a̱th mɛ dee thiec dee diɛn dee nyɔk sɛp da yɔm, gat kek, gat wec. Thiec rɛw dee la ɣöö ji̱n ŋa̱thi Ŋundɛŋ ɛn ɣöö ɛ prophet kiɛ wala ɛ jɛ. Kä Di dee lar naath di ŋäc mi ni di min ŋäc yi min di lar ram mi kui̱c jɛ. Mi dɔ̱ŋ dee nyuɔth ɛ ɣöö tëëkɛ ti cɛ lat ti nyuɔth kɛ ni ɣöö ram ɔ jiɛ. Rɛy nɛn ti dɔ̱ŋ ci ben täämɛ ti rɔ ji̱ kɛ walɛ. Nyɔk bä. Rɛy kä tëë cɛ lat ɣöö ti̱ti̱ ba rɔ kiɛn lat. Ɛŋu min ci rɔ lat kä ci lɔ ben guäthdɛ. Kä tëë diaal cɛ lat ɣöö nɛ ba rɔ kiɛn lat. Kä ci lar mi nan bä ɣöö Ŋundɛŋ lat kɛ kui̱ mal bä. Tɔ diaal tɔ tëë mi di lar na thi̱n. Dee lar lɔ tɛth kɔ cä second chance ca lɔ ni nyɔk kɛ jek. Cär mɛ ni yɛn dee wanɛ mɛ kɔn ŋuan nɛy. I'm not the only one. Kiɛ da yom. Da yom ɔ kɛn ka thin wanɛ bä. Min dee nyɔk wä kä ram min kun dɔr facilitate, which is moderator. Kä question ya cä rɔ ca kɛ ya dɔn here. Ci dee bar cɛ ruac along, which is tin diaal tin cɛ lat kan kɛ mention here. Kä ti kul pay thiec in tɛmɛ di kul a loc. But tɛ dɔ̱ŋ wan ni ca touch ti puɔ̱ny ni ti wan ti cä tha̱a̱ŋ kɛn cä kɛ gɔ̱r. Hopefully diɛ kɔn loc ni tha̱a̱ŋ kɛn kiɛ diɛ ruac tin diɛ kɛ summarize. Diɛ kul wä kä thiec in duɛn nan ci thiec wanɛ. Why do you believe Ŋundɛŋ Gɔŋ was a prophet, is it not? And the evidence and also the experiences teaching support the belief. Dee loc, this one ciɛ difficult. Kä tin ca lat dee dämar Gariac kɛ Pastor Michael. Ci tekɛ gua̱th ti ŋuan ni ci nyuak kɛɛl kɛ ji̱ Ŋundɛŋ cɛ run cɛ lat kä POC cɛ kɔn jek yɛn wut mi dit. Puc Ŋundɛŋ, a recent messenger. Ko ci kɔn gɔ̱a̱r bä kɛ history, ŋäc kɔn world history. Bo̱o̱th ni Jesus, Muhammad and the rest, mi kul ben kɔn. Ŋundɛŋ dap jɛ kɛ at the end of 1830 cɛn mi cɛ lat, which is a recent year. Kä Ŋundɛŋ puc tɛ ti ŋuan cɛ lat kä nyin Jesus kä nyin Muhammad. Bä kɛnɛ nyin Dɛŋ tin kuɛl a lat. Ni wä mi kan kɛ thiec kä ka thin wanɛ mɛ ca kulɔ the both side similarity. Diɛ kulɔ cop thin because mi question mi kan direct gua̱a̱th mɛ ci bi ruac thin. Ko ciɛ cop mi nan and then go̱o̱rɛ bä mi tɔt ba live kɔn. Ŋundɛŋ cɛ na jiök i̱ ɣöö ɣän mi cä jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ 76 years wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi ku li̱w. Jɛn cä ruac ɛ cä ŋua̱a̱ŋ cä thuɔl lat cä ŋua̱a̱ŋ la bä Dɛŋ ta̱a̱n wi̱ni mi. Cɛ na kul jiök nɛ jɛn cäŋ bi go̱o̱l ɔ yɔ̱ŋ cuarɛ tetkiɛn cim. Kɛn kua ku kaŋ ni yɛ kɛn yɛn cuarɛ wäkä kɛ bi thok ruɛykiɛn jɔɔr. Kua cieŋ ro̱l kɛ lomom cɛ ri min ci lat. Ɣöö kua ro̱l cieŋ kɛ lomom cɛ lon ɣöö thilɛ Kuoth mi ba pal. Lam ni kɛ ta̱a̱ mi cɛ jɔɔc i̱ mi cɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ana dɔ̱diɛn ci yɛ mɛt i̱ tɛkɛ yi̱r bä kam yɛ ciek kɛn go̱o̱k tin te kuanɛ ben tämɛ. Kä kɔ thil nɛy contact kɛ lɔŋ mostly. Cäŋ ci raan dee tuany dee wä luaak Dɛŋ mi kän ɛ kɔn lat dɔ̱ŋ last year te ram mi yɛ kɛ puɔl te thin ma sambɔ. Cakɔ wä year. La kɔn na brief wä ji̱n mi ti kɛ wäl kiɛ tëëkɛ duun mi tëëkɛ ji̱ mi kui̱ li̱r. So lär yɛ na before kin wä year kel kɛ na mi wi̱i̱ wä year mi bi thuɔɔ yɔ, you are the one who take responsibility for that. Mi lɛ kä luaak Dɛŋ, all those nonsense, we don't support them. Cäŋ ŋän täämɛ cä gua̱n kuɔth cä ni dee guiy lɔŋ yɛ tɛm dee lɔŋ kɛ mi lɛ dee. Kɔ kɛn ɛ wa yiey kɛn kɛ dali so mi ci raan wä lät kɛ ji̱ and then dee jiɔni wä naŋ dal ti dee. Jɛn ni kɛn ka̱ŋ ni yɛ kɛn guiy nyin di luaalɛ kɛn kɛ pel in kɛ kuakun. Kä cɔr wä kɛ kɛn thil yiey ba kam yɛ. Caŋ rol kɛ lomum cɛr mi cɛ lat. Ɛ ɣöö mi kä ruac Dɛŋ kä ni luny jɔk. Cɔr wä kä kɛ. Cä lun wä ruac Dɛŋ kɛ jɔk kään ruac Dɛŋ cɛ luny jɔk. Kɛ 2002 ram mi ŋäc jɛ kä Piny Duk. Ci nyam mi cɔal i̱ Hana cɛ ben nyi German. Mi ca prophesied. Ram tekɛ ji̱ nyɛ lɔŋ bɛ jɛ tha̱a̱ny 9 billion. 9 billion ba nöŋ ɛ tik. Cɛ wä cäŋ bi ruacni kä luny jɔk ɔ. Bi jiɛn ni tik. Kɛ 9 billion bɛ ben nöŋ ba ruacni kä ben jiɛc kɛ kɛ. Kɛ 2002 ci nya German wä cɔal i̱ Hana kuay lɛ cɔl i̱ Nyɔkuɔth. Cɛ ben cɛ 9 billion cɛ ben kɔk kä Agɛŋ Tɔn. Ci na wä several time kä Israel. Thil yaŋ mi la wa jek mi dɔ̱diɛn apart from yaŋ ɛ billion mɔ. Then cua wä di kol ɣöö cäŋ bi tik ben ɔ bɛ ruacni kä ba ben jiɛc kɛ 9 billion. Cua 9 billion ba jɛn cua wä kɔk. Cua ko̱l ɛ jɛn ɛ kual kɔc ni bɔl. Mi lon ɣöö ci ruac kuɔth cɛ tetdi cɛ luny jɔk kä ruac ran ca lat. Ɛn ɣöö mi ca wä caŋ ro̱l kɛ lomom cɛ lon ɣöö ba ruac kuɔth bɛ yuk kään. Ɛ ɣöö kɛ time ɛ cɛ ŋun ɛn jiɛn kä ka ruac ni luny jɔk. Thil ram mi na wä kä jɛ mi na mɛt di te kuɔth. Diɛ rɔ lɔcdan nɔmɔ. Mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn ni ruacdä nyaŋ gɛɛr bä dee bɔl i̱ duac lɛɛr bä kok kɛ koc ca i̱ koc ɛ kɛ yiël. Bä duɔ̱ɔ̱k dee cuŋ ɛ cä diɔ̱ɔ̱k bi yal. Kiɛ cä diɔ̱ɔ̱k bi lat ɣän nyaŋ gɛɛr bä duac lɛɛr kɛ thalaŋ. Mi luɔt kɛ kiɛ mi lat Ŋundɛŋ ɛ wanɛ mɔ. Ɛ ruac Kuɔth Jesus thok dee ɣä kɔn. Ɛ ruac Kuɔth Jesus mëë bɛ ben. Ɛ jɛn ruacdä nyaŋ gɛɛr nɛy ti ŋuan la wa nyaŋ gɛɛr dɔ̱ŋ dee ra Jesus, which is not true. Nyaŋ gɛɛr ɛ dɛŋ tääk kä ciɛ Ŋundɛŋ. Jɛ ruacdä nyaŋ gɛɛr ram mi la nyaŋ gɛɛr ɛ dɛŋ. Kɔ tun mi gɛɛr cɛ ku ɣɔn kä ɣän nyaŋ gɛɛr wi̱c ja wi̱c mac kärɔw gua̱th ti ŋuan kɛn la lat kɛn nɔ. Ɛ jɛn ɣän mi wa ben bä ko kɛ ko cay la wa na lil lil lil. Ɛ jɛn ciɛ ko̱o̱dan. Ɛ jɛn bä ko̱o̱k kɛ yiël la bi̱i̱ di kɛɛr yiël dan. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä duɔ̱ɔ̱r bä ku cuŋ cä duɔ̱ɔ̱r cä kɛ bi la lat. Ɛn nän puɔ̱ny nän nyaŋ gɛɛr a bä ku duac lɛɛr kɛ thaal laŋ lan tämɛ kɔn ci nɛ yɛ guic ji̱ ruac kɔ Jesus is still existing here anymore. Why? Ala ruac kɔ Jesus. Ala ben ɛmɛ dan ɛ bɛ kɛ jɛ. Kɛn ɛn tämɛ ciɛ yɛn. Tämɛ ci kɔn cop kä time mi cuali ɣöö ci na puɔt kɛ piana kula thaal laŋ ɛ cɛ lar bä duac lɛɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mëëdan mi wä na run la wil kɛ wec ciek kɛ kööbä nɛmɛ diɛ wil inɛ cuɔp kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. And then duac kɛ dee bɔli. Ɛ jɛn bi nɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn mi cia kun ɛn tɔ̱rɔ̱ bä duɔl bä ku cuŋ ɛn bä ku duac lɛɛri kɛ thaal laŋ täm yɛn diɛɛl cia wä kä ŋu kä pianɛ. Which is cäŋ ti thar jiath yɛ thar jiath ɛmɛ. Kä thilɛ ruaŋ ni wän mi ciɛ dee jɔk dee pianɛ mi nan dee thiaŋ thar jiath. Kä tämɛ bä luɔn ɛ ɣöö mi duɔ̱ɔ̱c ni bul ɛ dan ɛ tulum mi tum cɛ dee ji̱ thɛran. Ciɛ ɣän jɛn kɔ lar ɣöö cɛ mɛ guic ɛ ruac kɔ Jesus ŋuɔ̱t dee kɔ exist kɛ ɣöö ci ta̱a̱ bɛ ca lar cɛ cop. To be honest, la Jesus ca nɛn ɛ Ŋundɛŋ. Cɛ rɛm nan cɛ lar ɛ guwä ada. La Jesus ram mi cɛ rɛ military intelligence kä other side. Kä kɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛn ɣän guwa kɔn nɛ liŋ kɔ la guwa di. Ɛ jɛn ɛ gui̱i̱ waada kä ɛ lar guwa ada. Ɛ jɛn ɛ gui̱i̱ waada ca waŋdɛ ta̱r cäŋ ɛ ka̱n kɔ tha̱y kɛ ni riɛth. Cɛ kulɛ wa lar ɛ gat kä diaal ɛ ɣöö a puɔc kɛ thok luaak ŋä ram mi guwa bä dhil ɛ guk dee ɣɔw. Why? Because ɛ tämɛ. Ya. And yeah, let that come to the point. Ɛn tämɛ te kɔn kɛ program ca arrange. Te rɛy kɛ ram min la moderator, ram min la question kuɛ lɛl kuɛ deliver kä nɛy. La Jesus ji̱ ram in nhiam. Ci ba bɛ ben kɔr. Ŋundɛŋ ram in jɔak. Ce̱tkɛ wä mi tekɛ meeting mi lat kɛ, and then tekɛ ram min la opening kɛ ram mi gäi ci jɛn. Ŋundɛŋ jɛn ji̱ ram min jɔak bi wä ben guɔ jɛn kuɛ lar wä gui̱i̱ wä da cɛ rɛ military intelligence mi can kɛ jiök wiak guiy nhiam mi ca wä käp ca na ram cɛ wä luny kä kɔn. Ŋundɛŋ lat jɛn ɛ jɛn ɛ gui̱i̱ wä ni jɛn ɛ a puɔc kɛ thok luaak mëë bɛ wä lat ba puɔc ni thok luaak, bɛ puɔc ni thok luaak jɛn ɛ ram ɛ gui̱i̱ wä. Bä dhil ɛ guk dee ɣɔw. Ce̱tkɛ mi cɛ ben nɛ a wä cɛ ben go̱o̱k kɛ ɣöö thilɛ ɣɔw recent kärɛ pɛn mi ci ben mi ci li tëë yan lat Ŋundɛŋ ci ben lat. One, two, three. Ŋu kɛ ŋu? Ŋundɛŋ ɛ mac thok. Thil ram kua translate kɛ jɛ diɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ŋundɛŋ tɛk kɛ kuak ti cɛ ba̱ny kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci no̱o̱ŋ kɛ nhial cɛ bɛ lat wanɛ mɛ. Kä da̱a̱ŋ rɛydɛ cɛ bä lɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ to̱ny. To̱ny mi cɛ mac cɛ gɔ̱r kä raan ni jo̱o̱c ɛ nɔn mac. Kɛ ɣöö cɛ gɔ̱r bɛ Kuoth jiönɛ. Ɛ mac bɛ jɛ. Ti ciɛ tɔ̱rɔ. Ci Ŋundɛŋ cär mi kuɛ nɛ clear nɔ kuɛ justify dee ra ram min jak jɛ. Mi dɔ̱diɛn jɛ nɛn. Jɛn ni mac thok ŋu, jɛn ni mac rɔl ŋu ŋuɛn ni mac thok ɛ Kuoth ni ɛn kɛɛl ɔ. Cɛ rɛ min nɛmɛ dee ben lar walɛ. Ɣöö riet ɛ kɛl, riet Kuɔth. Kua la ɣöö ca bi lar ni kɛ thok ɛmɛ, mi ŋa̱p ɛn thok ɛmɛ. Through Anglo Egyptian, I mean, Anglo Egyptian kɛ British kɛ Turkey. Kɛ ci ben kɛ 1976, mëë kual bä mär kɛ. Cɛ kumɛ wä kual aŋu ŋuɛn yɛn ŋä mɔ kä Kuoth ɛ kɛɛl. Jɛn ni ma rɔl aŋu ŋuɛn ni mac thok ɔ Kuoth ni ɛn kɛɛl ɔ cä nyuur luaak kä pat duëël tuɔɔk ɛ da̱ŋ cia jɔk. Ko cän mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö ca luɔ̱c ca mär kɛ yiɛl jɔɔy mëë lar ɛ jɛ nɔ luɔ̱c they are betrayer. Kɛ nɛy tëë kulɛ jiɛɛn wa ŋa̱n no̱o̱ŋ wa turuŋ no̱o̱ŋ tɛk ram ya wanɛ mɛ. Thöl bä wä go̱o̱r yɛn ɛmɔ cɛ bä ka̱m yɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɛ lar ɛ ɣöö cɛ luɔ̱c mär luɔ̱c kɛn la nɛɛk kɛ tɔ̱ kulɛ jiɛɛn kua jur lɛ wä no̱o̱ŋ tɔ̱. Ce̱tkɛ bɛ dan kän Jesus wä lar ram ɛ wec pua̱t kɛ lar ram ɛ lɛl ɛ di ram ɛ kɔc jɛ which is ram betrayer yɛn la latkɛ. Wanɛ mɛ. Ŋundɛŋ. Jiök ɛ through guic mɔɔni jɛn ŋu guur yɛn bia nɛk bɛ ni ɣöö society tɔ kɛl ɣä kä Kuoth ɛ kɛl. Kɛ Kuoth ɛ kɛl lat ni ɣöö yɛn Kuoth jɛn nɛmɛ lo̱o̱kɛ. Can refrain from this. Mɛ dɔ̱diɛn tɛ mi ca lat the history ban Ŋundɛŋ. Kä dämaar Gariay, I don't think jɛn history Ŋundɛŋ mɛ dan. Kal kui̱ kɛ ŋɔa, these are the moral ti ca gɔ̱r kɛ kan kɛ document just kɛ oral. Mi ram bä kɛ ŋäcdɛ. Ca da gak wä ni ɣöö min cin min. Ŋundɛŋ kanɛ mɛ liŋ ni tɛk naath ti ci jiɛɛn wa Ŋundɛŋ wa i̱ go̱r cɛ kɛ yiëël kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Bo̱ŋ cɛ kɛ wän rɛy ja̱a̱nɛ. Kä ŋäcdä. Ala nyi yiëël kuc cɛ jäny. Cäŋɛ ciöt mi cɔal i̱ Ŋun. Tëë nɛy ti ŋuan lan liɛŋ ɣän tämɛ i̱ ŋa Ŋun, which is a very unique. Ca ran dee cɔl kɛ jɛ cɛ gat kɛ yaŋ dee cɔl i̱ Ŋun. Ko i̱ ciöt tekɛ event ciɛ tɛt. Ɣän mëë cɔal gat kɛ ca kek dhɔra, and then ca ŋä kulɛ dap rɛy kek. Which is jɛn the meaning dɛ. A Ŋundɛŋ. Ku na la thiec puc cieŋ mi ci cop mi kä run ti cop kɛ jɛn bärɔw der lɛ dap kɛ puc. Ɛ jɛn kɛn a mi ti kɔl tëë kɔn ci lɛ tuɔɔk gat cua dap tëë kɛ lec kɛ kɛɛl kä ruacɛ tëë nɛy ti kuɛ ben ci ni cɛ go̱o̱r gua̱a̱r dap. Kä ŋuan ɛmɔ cɔn nɛy diaal ɛ kɔn kuɛ la go̱o̱r kuɛ na rɔ jɔn nɔp kɛ mɛ cɔl wä kä kɛ kɛn ni guɛc yɛ ji̱n ti luɔl kɛn kɛ wä kuak kun kuak lɛ pɛl ɛ kɛn. Cɛ wä la lar wä cä ŋak go̱o̱r kä cuɛ nyin diaal cuɛ deactivate kän kɛ lät. Ca yɛ wä yɛ kar ram kui̱ ŋun nɛ dɛŋ puc kui̱ ŋun ɛ Kuoth. Mi luɔt ni ɣöö la Buŋ tɛkɛ ciek luɔtdiɛn ci many yiëël mi ci yiëël mi yɛ jɔɔc thilɛ gat cä ŋän ni gua̱a̱th ca yɛ mat. Jathin kä dap Ŋundɛŋ ram mi go̱o̱r jɛ ni walɛ bɛ jɛ kä jɛ nyääl wanɔ. Ɣöö nyi yiëël tɛ ni dhɔrɔ ni wuni mi mani ta̱a̱ dar wa kam gat lɛ jɛ Kuoth kuɛ la jiɛɛn bɛ wä kuɛɛr bɛ wä yiëë tɛ lät buɔ̱m buɔ̱m dee lat ɛ nyiet nyiet kɛ kɛnɛ man gan kɛ ti kuɛ la lat. Kɛ Kuoth kulɛ wä jiök kä Kuoth kä ci dee ŋuan ram mi ci naŋ dɛm gat a tëë puc dee lät riɛk ɛ lat. A jɛn ɛ kuɛl jɔɔc Kuoth li̱w ɛ liŋ kɛ jɛ. Cu naath bä. Cɛ wä lɔcdiɛn la wa cie wur mi cɔal i̱ Bo̱ŋ ɛmɛ do̱r cɛ kuɔl a ŋuɔ̱t kiɛ ŋu. Kä bä ɛn wur mi cɔal i̱ Bo̱ŋ thilɛ i̱ dithɛɛt kä ɣöö derɛ daan wä go̱rɛ bɛ wä ni kä Kuoth kuɔlɛ disprove mi ba ilat kä. Tɛkɛ wur bi la cɔal i̱ Kuey Bo̱ŋ. Ɛ jɛn ni däman Ŋundɛŋ ɛ gat ci ɣän dɔ̱diɛn. Mëë cɛ ben jɔɔc ci Ŋundɛŋ ben ben tɛ lät buɔ̱m buɔ̱m ni bɛ bi lat. Cuɛ na kulɛ ben jɔɔc cäŋ na jɔɔr inɛ iti̱ri yɛn kɛ ŋa̱a̱ni ma Ŋundɛŋ ɛ dämaar. Cu Kuoth kulɛ wä lar nɛnɛ yɛn go̱o̱r dɛɛŋ bä ku yɛn ɛ yäp baaŋ kiɛ ku yɛn ɛ ɣät. Cäŋ ɛ tam bä thilɛ raan ni derɛ kam dɛŋ ɛ ci Kuey kɔn ɣät i̱ wɛl ɛ ɣändɛ Kuey Bo̱ŋ i̱ ji̱n ɣɛl i̱ dɛŋ. Ɛ ŋä lot i̱ ɣɔɔ Kuoth jɛn pɛn ɛ ro̱l kɛɛliw. Cɛ thilɛ yäŋ ni wan la da̱ŋ ŋa̱th ni ɣöö tämɛ ciɛn lɛ kɛ ni gɔal Ŋundɛŋ dɔ̱ŋ kɛn dee detail jɛ kä kɛ. Ni kɛ ɣöö ca Ŋundɛŋ dap kɛ ɣöö duëëliɛn. Kuoth ɛ jɛn ni pɛn ɛ ro̱l kɛɛliw. Mi ɣöö ɛ jɛn da̱ŋ Ŋundɛŋ ɛnɔ ram mi känɛ bä liŋ kä yɛ. Mi dan ca dɔ go̱r ciɛ debate kɛ ɣöö debate la lam ni side lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn ni dɔ̱ŋ ba kulɛ interested. Which is ciɛ thuɔ̱k. Kä ji̱ nyäl jathin kä nɛy wan wä lat jɛ ɣöö cua te ŋa̱m nɔaŋ bä nɛy tin ŋa̱th Kuoth kɔ̱kiɛn. Kä kɔn ci nɛy dee lat wä. Ci nɛy dee lo̱o̱ŋ ɣöö dee nɛy wä kä debate kɛ naath kɛ ɣöö ji̱n raan wä lo̱o̱ŋ wä bi duun ba ŋa̱c. Dɔ̱ŋ cɛ mi kuk kaba. Kä ɣöö di jɛn mi cɛ jɔɔc i̱ jɛn debate bia wä naŋ ni lo̱ŋ wä bia naŋ edit. Thilɛ common ground bia wä thi̱n. Jɛn ca dee gɔ̱r ni nan dee ra discussion. Jesus kɛnɛ bɛ disqualify lan nɛ yɛ ciɛ Kuoth kiɛ ciɛ jää jɛn ɛ jää. A ruac Kuɔth diaŋ a bɛ bay bɛ ŋa̱c kɛ rɛydɛ kɛ ɣöö jɛn bä göm a rual bä kɛ nööŋ kɛ ŋäcdun kɛ ji̱ nyäl kä kɔrɛ wiaa tiɛm a gurun jɛn wiaa tɛ kuɛ̈ɛ̈. Cien gat kɛ jɛ thuɔ̱k kɛ dee kɛ bä rɔ degree kɛ wi̱i̱ cɔal Dr. Marcos kɛ Peace and Development Study. Cä ŋäc bä rɔ̱diɛn ca wä jɛ kä in my instructor ca ŋi̱i̱c but caŋ ca dap a lar gua̱a̱r kɛn a maar kan ŋäc mɛ kan jɛ kɛ cä wä kɛ. Cɛ nɛ dä. Cä rumi jɛn ta̱a̱ te Jesus guɛn guɛy jɛ. Mɛn ŋa̱th ɛ Ŋundɛŋ. Kuoth ɛn kä puɔ̱ny in ca thiec. Ŋundɛŋ diɔ̱ŋ i̱ kɔn diaal ɛn i̱ kä culture in tekɛ dɔɔk. Ci la ruac kɔ dɔ̱ŋ lat bä kɛn lat bä ca lat ɛ yɔ̱ŋ ɛ dan. Cäŋ bɛ jɛ bi lat kɔ cɛ bi modify gua. Ti ri kɛn ɛ ya lat ɛ Ŋundɛŋ ɛ dan i̱ ben ɛ tɛn nɛ. Which is i̱ ben ran ŋäc jɛ cäŋ ɛ introduction tëë gɔ̱r. Ce̱tkɛ pay kɔn jiɛn thi̱n wal mäc. Cɛ gua̱a̱k tɔt ca cop dämandan. Kä kɔ kä nɛ ma lat di köp nɛ mɛ i̱ ca bi dä. Diɛw ram mi la dä liŋ jɛ nɔnɔ mi kän yɛ wä ni a kɔ lar yɛ. Ŋun yɛ gua̱a̱k ber bi rit thi̱n ber bi rit wec mi la cual wec Dɛŋ Cär Ko̱r. Jiɛn wä kä car cɛ kɔ luɔ̱th thi̱n wec guɛc yɛ diɛŋ i̱ kɔn in direction wä. Cɛ bi wä nɛ kɛ gua̱a̱k gua̱a̱k. Cɛ na ti ŋut köpɛ ca wä yɛ ɔ ji̱ köpɛ cɛ i̱ da. Köpɛ i̱ kua̱r da kɛ rik diaal ni ɣöö bi a dee ji̱ ko̱o̱p mi ca yɛ mat kɛ thi̱n nɔmɔ yɛn nɛy ti känɛ wä liŋ. Ca lar i̱ köpɛ bi a dee ji̱ kɛ thilɛ riɛm mi bi nikä bi bi raar. Kä bi kuan lo̱n i̱ ja̱a̱ŋ te thi̱n wä liŋ li̱th te thi̱n wä ni kɔn nyaŋ do̱r wanɔ. Te thi̱n wä Egyptian te wanɔ tekɛ te grave den ja thi̱n wanɔ diɛw yɛ. La jɛ lap diɛw ni wanɔ mɔ tekɛ lan luel gɔrɔ jɛn mëëdiɛn wɛ dan ca tɛt kɛ tɛt. Thilɛ la duer thi̱n lat kɛ ni riɛk ɣöö ciek kɛ jiäk bɛ mi dee kɔn attack ciek kɛ ŋu. Yes. Ja̱a̱ŋ kän kɛ cop kä köpɛ mɛ kuɛl a gaŋ. Ca gaŋ kɛ rɛw ram kui̱cɛ. Ca nyɔk toro ca jo̱o̱ŋ nyɔk. Te pul thu wi̱i̱ wä kuɔnɛ mɛ. Tɛk ni ca wä köpɛ ni ca kä ŋa̱k kɛ jɛ. Cäŋ ɛ wanɛ mɛ. Ci raan nyɔk jiɛɛn cɛ lo̱c wä pua̱t gua̱th ɛ bä operation ɛ di̱t dan bɛ rɛ bä di̱t thi̱n. Ɛ jɛl ɛ jiɛl ma ŋɔk ram mi kui̱cɛ. Cä bi lat ni raan lo̱c mi pär kɛ ram mi bär. Cärkɛ wur ɛmɔ da̱ŋ ɛ leny kɛ ca bi lat cärkɛ. Lo̱c mi bär ya pua̱t thi̱n jɛn gua̱th ɛ bi na rɔ di̱t thi̱n. Ɛ wä mi kulɛ jɛn kɔp ɛ ca lar ɛ bi ri a da bi a dee ji̱ kɛ jɛn ɛ ci rɔ lat. The same as ɛ ca lar ɛ bi riɛm bɛ to̱r yiëër kä biɛl kɛy. Diɛ yɔ̱ŋ ala tëë dee mɛ go̱r. Kɔ jɛ tuŋ thok yiëër ban ni ɣöö bɛ duay. I̱ tuŋ kɛ te raar bɛ ŋa̱r kɛ wɛɛ. Tuŋ kɛ te raar te ram ni kɛ cuɔrɛ kɛ cuɔr rial. Tuŋ kɛ te yiëër wä kuany mɛ män. Ɛn köpɛ kuakɛ diaal can kɛ luk tit. Wi̱c i̱ diɛ cäŋ la tëë go̱r. Mi nɔnɔ thilɛ ka yaŋ kɛn yaŋ a thi̱n ji̱ dɛɛŋ. Ram ci a lar i̱ ɣöö köpɛ bi a dee ji̱ kɛ. Okay. Oh. Okay. Well, la jɛn ni nan guɛy kä tin ti tuɔɔk kä event wä ti diaal ti ri cɛ lat ni wal bä yɛ luɔc yath ti däk kɛl. La which is referendum ɛ dan kam kɛ jalap. Ti ŋuan ni kɛn mɛn ruaŋ ti kɔn thi̱n ɛ kɛ mɛn cin. Wä bia guɛy ɛ kumɛ kä ci ɛ kumɛ ni wä luɔ̱ŋ ram kɛl kɛ mi nööcɛ. Diɛ ŋäc kɔn diaal ɛ. Ti ri kɛ ni jɔak ni wä lɛ ŋu ŋa̱th ŋu yɛn kɛ kɛ. Kä follow up question. La evidence so jɛn cä kualɛ bi liet dhatu kualɛ kualɛ nyɛ gɔaa ithin ɔ. Ɛn ɣöö evidence. Dam lat a liŋɛ ni wän ni ca wä ci Gɔdiaŋ cär wä ben kä Köpɛ nɛmɛ bä Luaadiaŋ ba cual. Diɛw jɛ kän kɛ ben kä Köpɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ bän ni puɔ̱ɔ̱ny mi bän ni jɛn kä ɣöö bɛ kulɛ pɛn gua̱th kɔ ŋuan yɛl kɛ chapter la tiɛk ni ɛ kɔ. Kɔn chapter ɛ ɣöö Köpɛ a dɔ̱ ji̱ kɛ jɛn pay ni ti nɔ ɛ chapter ɔ. Ɛn ɛ jɛ ci wä kä politic ɛlɔ̱ŋ. Mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö di̱t dɛ̈ɛ̈ŋ. Jɛn cakɛ te jɛn ɛlɔ̱ŋ cum rɛy kɛ. Cakɛ pen naath. Kä jɛn cakɛ di̱t bä. Jɛn gak jɛ ciɛ man kaŋ, jɛn ciɛ man kaŋ riet dɛ̈ɛ̈ŋ ɛn te cakɛ yäp bɛ ram wä yäp bɛ wä lɛli. Bi dɛŋ bä yɛ wä duɔ̱c. Kä jɛn gak go̱o̱k nyaŋ kaŋ, go̱o̱k nyaŋ kaŋ pen dɛŋ wä raar. Puc mi related to politic ni wä riet dɛŋ. Ciɛ man i̱ thi̱n la kɔn. Na wä jɛn diɛ president kä nɛy tin ram mi kui̱ riet dɛŋ ni wä ni wä. Kop jɛn jäl yɛn mäth. Ɛ jɛn, but cɛ jäl kɔn. La ran dɔ̱k wä kä mi cin diɛ riet kä rɛw. Jɛn jäl ɛ mäth kä ram mi car jɛn kui̱ mi bä mäth. Ɛ ɣöö tin dee kɔn thi̱n dee kɛ riet dɛ̈ɛ̈ŋ. La bär kɛ ŋɛc cam tëë nɔ. Ba lɔŋ kɛ riet ti gɔw kɛ gat kek kiɛ kɛ da̱ŋ yom ni gat kek. Kɔn banɛ ka jakä ciek ŋɛ cäŋ bi ciek guic bä ci kɛ rial kä nyin ku bär kɛ bi la go̱ri wä nɛ bikɛ ciek. Dee ben kä ji̱, Gisis Michael Gariac. Ɛŋu ŋa̱th kɛn Christian, ɛŋu ŋa̱th kɛn Yecu kɛn ɣöö nɛ ɛ gat Kuɔth. Kä ɛŋu la tiɛm kɛ jɛ ɣöö kɛn, kɛ duɔ̱p ti kiɛn la tiɛm kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn ɛ gat Kuɔth thuɔ̱k. Go̱o̱nɛ ɣöö biɛ nyɔk mi lɛr jɛ nɛy. Cäŋ bä question tin la follow up question bä kulɛ wä nyɔk mi thiec kɛ ji̱ kɛ jɛ. Ɛ gɔaa, ci raan dɛŋ i̱ ti ŋuan cɛ kɛ lat. Jɛn tëëkɛ gat nyimaar te nɛy kɛɛl mi la lɛr rɔ̱ i̱ raan wä dɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ mi te thi̱n cua wi̱cdɛ kulɛ jɛ jal mi ci lɛ ben cäŋ bi raan kɔr Yecu ce̱tkɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi la cɔal kɛ you raise a straw man. Kɛ ɣöö bɛrɛ kulɛ yɛ yor rɔ nhial bi däär yɔ yɔt. Ca jiɔk wä rɛ ŋun dee ŋi̱ gar mi di̱t wä rɛ ŋa̱ckɛ jɛ mäni Haile Selassie. Kä tëë cɛ ka̱m Haile Selassie tëë la̱t jɛ mäni bɛ Haile Selassie yɛ wä kä Jamaica yɔ nhial wä dɛm. Cɛ wä gar mi di̱t wä rɛ cuɛ rɛ cu tiɛl wä ŋun dee ŋi̱ gar mi di̱t. Ca jiɔk ŋi̱ ŋu ca wä ŋi̱. Ca jiɔk wä rɛ töny nɛmɛ a lät kä jɛ ji̱ gɔal wä kɔa bel dee kɔn ɛ ta̱a̱l kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wä rɛ töny nɛmɛ nan la macɛ la läth thi̱n la tapɛ la läth thi̱n ciɛ la ŋa̱c tapɛ diɛn ci gar wä ŋi̱ cɛ jiɔk ɛ baŋdɛ. La baŋ naan mi ciɛ ŋuɔɔp ciɛ ŋuɔɔp. La moc ji̱ ka hallucination bi ti ca nɛn naath bikɛ nɛn bikɛ ci wä lat. Cɛ jiö nɔmɔ dee tuɔɔk cɛ wä example dee garkun mi ci na wä na mut in la te nɛ raan ciɛ gar kɛl. Cikɛ wä maath kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ ci wumɛ lɛ wä nɛn lɔ wä cɛ bär cu bi yet ɛ wi̱ni.